Пирӗн республикӑра Пӗтӗм Раҫҫейри Паттӑрсен ҫӗршывӗ лагерь уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ ҫамрӑк патриотсене Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Белые камни физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центрта йышӑнчӗҫ. Унта ачасен канӑвне тата вӗренӗвне еплерех йӗркелени ҫинчен Диана Иванова сюжетӗнче. Паттӑрсен ҫӗршывӗ ҫарпа истори лагерьне «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн улттӑмӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ. Ӑна ӑҫта ирттерессине конкурс тӑрӑх палӑртаҫҫӗ. Ҫулсерен 5 региона суйласа илеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак хисепе Чӑваш Енпе пӗрлех Удмурт Республики, Самар, Ярославль тата Новосибирск облаҫӗсем тивӗҫнӗ. Шурӑ чулсем центра 18 регионтан ушкӑнсем килсе ҫитнӗ. Пурӗ 450 ача. Ҫак мероприяти вӑл пирӗн Белые камни базинче пулнишӗн эпир паян питӗ хавас, хавас та эпир питӗ хамӑра паян чыслӑ, сумлӑ туятпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн ачасем кунта илеҫ питӗ нумай кирлӗ япаласем, хӑшсене вӗсем хӑйсен ачисене и мӑнукӗсене парса ҫапла ертсе пыраҫ, вӗрентсе пыраҫ ӗнтӗ малашлӑха. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн, ҫак вӑл пирӗн фундамент, вӑл питӗ кирлӗ япала пӗтӗм Раҫҫей Федерацине. Пӗрремӗш смена уҫӑлнӑ ятпа пухӑннисене Патшалӑх Думинчи комитет председателӗ Анатолий Аксаков, физкультура тата спорт министрӗ Василий Петров, муниципалитет пуҫлӑхӗ Владимир Петров саламларӗҫ. Ҫак лагерь республикӑри патриотсен юхӑмне аталанма ҫӗнӗ вӑй парассине, кунта вӗренни ачасене малашне кирлӗ пулассине палӑртрӗҫ. 14 кун хушшинче ҫамрӑксем ҫӗннине нумай пӗлнипе пӗрлех хул-ҫурӑмне те ҫирӗплетеҫҫӗ. Раз, два. Потому что у тебя после правой, смотри, у тебя Лагерьте уйрӑмах ҫар ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑван ҫӗршыв, ҫар историйӗ, республикӑри паллӑ ҫынсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Противник справа к бою! Противник слева к бою! Ҫамрӑк патриотсене йышӑнма шурӑ чулсем лагерьте нумай ӗҫ тунӑ. 3 уйӑх каялла хатӗрленме пуҫланӑ. Баскетбол лапамӗ туса хутӑмӑр, волейбол лапамӗ туса хутӑмӑр, тата аслӑ ачасем валли воркаут турӑмӑр, кӗҫӗн ачасем валли воркаут турӑмӑр. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ футбол лапамӗ, унта ачасем ҫав таранччен килӗштерсех выляҫҫӗ. Ҫӗнӗ павильонсем лартрӑмӑр, вӑл павильонсенче ачасем каннӑ вӑхӑтра кӗрсе лараҫҫӗ, тата вӗсем унта тӗрлӗрен ӗҫсемпе хӑйсен вӑхӑтне ирттерме пултараҫҫӗ. Пӗтӗм хамӑрӑн пысӑк территорине ӗнтӗ тасатрӑмӑр, типтерлерӗмӗр, сӑрларӑмӑр, якатрӑмӑр тесе каламалла. Ачасене путевкӑпа, ятарлӑ тумтирпе, вӗренӳ хатӗрӗсемпе йӑлтах тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Анчах та вӗсен суйлав витӗр тухмалла. Конкурс пӗр вырӑна 6 ҫын. Раҫҫейри ҫарпа истори обществин пысӑк проекчӗ ҫулсерен 5 000 пултаруллӑ шкул ачине пӗрлештерет. Вӗсем шырав, ыркӑмӑллӑх ӗҫӗпе тата информаци хатӗрӗсемпе кӑсӑкланакансем. Нумайӑшӗ ҫитӗнсен те пулас профессине ҫавсемпех ҫыхӑнтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Леонид Петров.